Mbuya mono sana omwanchwa omorigereria bw'egetaseni kia Getembe ngokwarigania kegima ase omoroberio magega y'egesibo buna ogocha eyemo ase eyemo na inche Uncle Dipo tonyare gosanga amo naye tomanye ah, nararia aya iga obogima mborobio oboiga bore maega y'egesibo anene ase abanto baria babeire bakwenyora ase erimocho gose bagokagerwa koba namamocho, aa, naboigo goikigwa bosio bw'ekegambero, na goika konacherwa ekina ki'ogosoa ase echela. Igo bono rituko ria rero nigo tore eyemo ase eyemo korwa iga ase ekenyoro kia Boochi Bokieng'e, ekio gotoka eward ya Boochi Tendere, ebunge ya Bomachoge Chache, ase enka y'omogaka Babu. Nigo tokomerana nomomura okorokwa ng'a Eric Ombaki Babu, oyio obete kagosibwa ase egesibo emiaka ene magega y'okogora etibi yarenge y'oboibi atamanyete. Nomogano ore obw'eng'encho anene bw'ogotoegeria na gotosemia ninki tobwenerete gokora. Igo bono genda amo nainche goika omoerio tobasa gosuka, erio tonyare komanya narari tobwenerete gokora naende narari totabwenereti gokora anene ekero tore ase chiira. Karibu sana. Mbuya mono sana. Naki ere bono Eric? Mbuya ande Eh. Mm. Mbuya tore bono ase efaida ya omorigereria nabo ogotumeka ekamera eria ototebie erieta riago aye ning'o eh, nka ng'ai ng'ai oiboire na oyo okarenge ore naende obogima bwao ng'aki gwakina goika igoro iga mpaka kwaba omonto omogima. Mbuya mono omorai kong'a ribaga Mm. ase amarieta ange korokwa Eric Ombaki babu nabo akwana Mhm. Omogaka mbabu iga nonya naiboreretwe, Mm. omong'ina akorokwa Raeli. Mhm. Nyiboire iga omwana ase abamura omomura o kane. Mm. Mbarenge mwange mino mwensi? Twensi tore kianda. Kianda. Mm. Bamura bane? Abamura tore sita, Mm. abaiseke batato. Aha. Omogaka ominto nabo atokineti buya. Mm. Mpaka toike chingaki kamuna echi. Nonya twabeire togoetera amakong'u gocha gocha amarwaire gocha gocha gocha, lakini Nyasaye na Buna kobarwanerera are. ngotorwanerera are ase ensemo ense eyende. Bono ng'aki okinete ogasoma okagenda sukuru gete ogakora gento gete gotira iga? Sukuru tinsometi atambe mono, negete kerasi isano. Esukuru yaito enyamonyo bw'amache, primary, oborwaire bokaria kombwata, Oborwaire? eh, nkatiga. Oka bogakobwata egeka Eh, matuko amange. mm, nkaba kimenya gokora chigasi chie chiamagoko, ekiagera nasomete sukuru, ki Yeso natorwanererete rende. Mpaka chingaki echi. Anene mono igoro y'egesibo nareteretwe etibi nkore. Oyo omwaka ki orenge? Orenge 2022 2022. omotienyi o ikomi. Aha. Chitariki eh, chiare chitariki chiarenge isano emo. Mhm. Chiarenge chitariki ibere. Mm. Naende nabo aisansete isiko. Otumogete tu iga aye compound ime. Omogaka onde, Aha. nkareterwa etibi iga. Aha. Oyo ogokoretera ning'o? Ange bono ecousin yane, Mm. tamenyete iga arenge Mm. Nairobi. Naende etibi eye yarenge eye ecompany, Mm. echi chia mkopo. Mm. Antebi moiri buna nane nyabunya wanyiakanera. Enyie. Enyia yarenge. Eke buna esiti nenyie ere box ime. Mm, yarenge box. Mm. Ento namotomete ne Risiti. risiti riarechestete. Mm. Tachi korireta. Mhm. Keracha kongasa chibesa, Mm. inche nkarora yatiga ng'imokie etibi eye, ng'irere omosani one omorisia. Mhm. Ekero namoirera, Mhm. tachi kong'a besa agantebia ng'irere. Yaani okarora ng'a omorisia ere nabo aratware ebesa akoe cash makora na. Mm. Ehe. Oyo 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 oretete irenga kwamoete? Chilifu ibere. Chilifu ibere irenga mwaigwananete? Chilifu nane twaigwananete. Elifu nane, igo bono ogatigara nedeni ya elifu sita. Elifu sita. Okamotebia nkomooreri. Nkomoa ande baada ya siku mbili. Aha. Kera ngasa, Mhm. nario bono nairire omorisia etibi. Mhm. Ekero nairire omorisia nere tari kong'a besa rituko erio, Mm-mm. agantebia ogocha ma- marogoba. Mhm. Omorisia omoirete rituko ki? Moirete rituko ria etibi nareterwe rituko ria riarenge ria ichuma. Okareterwa etibi ichuma. Mm. Nkamoirera Jumapili. Okairera omorisia Jumapili. Jumapili. Bono Jumatatu eria ntebetie inche kogoichoresa marogoba, tinagenda oo. Jumanne buya iga mambia iga, Okaboka. nkaboka ngachaka koragia chingoko nabwate, mogaka akandangeria nkoigora narenge chitaya chia di chia Sunny King. Chingaki koigora etaya ya sina ya Sunny King, nari nkoteba ng'a yaya ninchu gocha orore. Nigo chiaye nkwareteretwe egento gete, ekiagera aye otanareti boibi bakoteba ng'a yaya nareteretwe egento gete kere iga, nakemanyete ng'aki kiarenge lakini nakenanete kegenda ase gete. Yaya toire mpaka ororo bono, togoika omorisia oyio agatoereria etibi eyio, togocha nere togosiekerwa na egetuki, tokorwa egetuki tokoenda ogembo. Bono mosiekire mpaka omorisia gose? Omorisia yaya. Omorisia ere agatigwa? Nakanete. Omorisia ere mokomobeka Ase esabu eye ime, onye ninche tamanyete. Mbeke. Bono eria yokoba ikomi nomanyete ng'a neye oboibi? Yeah. Bono toche omorisia namoirere etibi, tamanyeti ng'a neye oboibi ere, inche timanyeti. Ekero natoika egetuki togochia korikigwa estatement. Riko oyo ondeterete etibi akondusia ng'a aya inche namoirerete na narusetie omorisi, agateba ee namotoma etibi eyio andetere. Ke! Akagoonchorera. Eh, namotoma. Lakini ang'aitwe na bamura omomura omwabo. Ekaba igo tokarara ogembo korwa eria Monday, yaani Tuesday, Tuesday. mpaka Aramisi. Tokenda Ichuma Court. court, Ogembo gose arai? Ogembo. Tokanyorokana tobwate amago amamocho twensi, nari twasibwa emiaka ene. Ke, igo rituko eri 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 mogacha. Eri nari twasibwa kengima ere. Togateba tosabwe egesibo ki'emiaka ene echela. Mosabwe egesibo ki'emiaka ene. Ene. Ekaba rahisi igo. Onye ntogoisaneka torike apili. Tochi gopima ekiagera inche konya engaki eyio inche nanya kobwatwa eri nari ritang'ani riane. Ke, igo that was your first time okobwatwa? Buna bono ng'aki. Korwa magega nkwabwatetwe na motureti iga gose mogambi ng'a kwakorire kende iga? Iga abwo nang'ainereria. Naende twagenda ase prison. Kisii. Kisii. Nkanyora tingochandeka ira hakuna. Bono bono otarang'ea gochandeka, otarang'ea gochandeka kwanacheirwe ekina gia ogosabwa prison emiaka gose ase egesibo emiaka ene. Mokarusiwa ogembo, mokairwa Tokagenda bosongo. bosongo. Bono ng'aki oariganirie bosongo aa? By the way, otaragenda totaraika totaraika bosongo echela, korwa magega akonyora ng'aki okonyora kwaretire abanto? Yaya konya tinareta abanto. Abanto narete bakaraenda. Oka okwarete nkwarete nkwa okay, otokorokwa okoerengi, okeerengi, Akaenda. akagenda. Akagenda. Ehe, ogatigara bono esingle boy. Ngati ngatigara kine bosongo. Bono buna oku buna okobwatu naye Buna nkobwatu. To to monto toiyo otigete maega? Monto taiyo ntigete iga. Ehe. Imbwatire inche bieka omonyene. Mm. Ntatigeti monto maega igaa. Ntatigeti kende bono ng'a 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 natiga ochandeke. abana bane bachandeke, Mhm. natige gose omorugi one achandeke, Mm. yaya. Inche bieka nabwate binafsi gochia echela. Mhm. Mm. So bono kwara kwabwatirwe gochia echela gwaikire echela. Ng'aki oariganirie echela aria? Rituko ritang'ani, Rituko oigete rit- okaegwa omoito ogatebiwa rina upstairs ekoroba igoro ase egetanda kere double deck obe ero, ogasabwa Che- obokima na enyama, okaegwa che- omogati ne ne echabati. Yaya, Eh, chera, tibwati binto ebi ng'a mogati, eh. Aya omogati noro, omogati toiyo? yaya, Eh. ekero gwasibire mogati toiyo, Eh, gose getanda nkeiyo, eh. na omoito okorarera. Toetwe ebimoito gete nonya naye omorari togotaka korarera, omoito okoimoka ebumbi, Ke. chinda chiroo, ekero nagotebia, nonya na oborangeti obo bochake toraebisi gochakera omotuga gose eumbu tekora ki? Tekoroma eriso. Tekoroma. Abwo nabanto baria baretwe batarakora nonya na ewiki. Abwo baria abageni, Eh. chifresha. Bakorara ase akorokwa sikanja. Akorokwa eh? Sikanja. Sikanja. Eh. Mm. Omonto agogoeta, akagotecha gakwendera echoo, Mm. ekiagera nesere contain ere mari. Mhm. Tori Choo kwenda- teri isiko. Teri isiko ni mari. Mm. Ekiagera iga moraire iga, nabe baraire iga, nabe baraire iga, nabo omonto agoeta iga agotacha gochia aria gose enda yamosarekeire, agotacha iga Ri ri okorara oko ng'aki okorara comfortable gose yaya. Iga aria neraini omonto oyomo akororia omotwe rogoro. Oyo nomanyete. Ng'a bono oyio for example buna tore iga, okong'eria amagoro aywo gocha esinde Ase onyore omotwe. omotwe origereria gochia iga abwo, inche omotwe origereria gochia iga. Bono morasinyanere na omonto amagoro aye agokora ekwende enkore. Naki Iga ogokora? iga abwo mori gosinyana igo, Eh. mori gosinyana igo, bono emogokorekanigwa. Eh, bono example oranyora, aye bono oraire iga, lakini amagoro ya omonto aya are moino are amakong'u ng'aki ogosurvive. Okomosukia amagoro aria aye. Ng'aki okomosukia? Arare arare kiupanga. Akorara kiupanga. Iga nigo mogoonchoka mogoonchoka rimo iga. Ke. Igo tori goonchoka ri tori goonchoka. Tari tori goonchoka ng'a Ng'a ebieka bono. okorara abwo abwo ogo ebieka ng'a bono nkoigorora rende gochia igaa, na iga abwo igoro ore gochia igaa. Eward mobeke mokonyorekana more abanto mia mbili. Mia mbili igaa, obopanga mokobeka, kera mokong'a oyo oyo otang'aine motwe iga aria agoteba ng'a nkoonchoka tore, nario nere mogoonchoka. Noria ensinyo kare ng'a nkoonchoka are, naende nari mogoonchoka gochia igaa. Tiga tori goonchoka aye oyomo, yaya. Kera omonto ago mogoonchoka kiupanga, naende boite enda ya echela, na emeyie egesuku imenta, ebiboko bire oo ebinge bobe, ebiboko bire oo ebinge Nkwang'esete? mono. Ninki gwakorete iga? Nachete goita enda ya echela. Goita enda? Enda ya echela. Yaani okoborigwa amaswali amange ng'a gwasinyete omotureti, ogasinya abaibori, ogasinya omotureti, ogasinya omosabuchibu, ogasinya ogasinya omochifu, ogasinya abasikari, ogasinya na chacha agateba ng'a yaya tiga nkoire ase abanto babwenerete kobera. Igo bono endagera nekoroma, toinyageri. Okoremereria. Okoremereria mpaka mosikari takorora, na omosikari bwa enyomba omosibwa omino takorora baria baeire ebirogo babatenenerie. Eki nekegeni, ng'a enda oye. Onye emiga aye bono kwarorire, ogoitwa mpaka osareke. Nonye kwaragetwe, Naragetwe. ebiboko birenge iga gwagetwe, chintunda Tari irenge. tari tari ebiboko, okong'esa onye ne chi ne chikobi. Omosikari agoikeire obonungu boria bagotwara bwang'ana iga, tari komanya ase agogoaka, aye okobeka rioka. Che. Igo chera tari ng'a ne echera ng'a ng'a bono kwachire echera ng'a bono insa chinde ng'a ochie korwa ororo kore buya. Nyasaye orakobuere orue echela kore buya. Maria ase echela Eric, ng'aki ng'aki abanto bakoragera? Endagera ero enyinge full time gose ng'aki mogosurvive? Ase endagera, tebwekaini na isiko iga obwate freedom ya okoria endagera. Omorari iga aria erongori okoina amache, erongori okoina amache, obokima okoria na erongori, oikere entobe ya obokima, na gosaba Nyasaye ng'a bono goikereire obokima. Onye tobwati monto o chikoni. Omosani ogo naende gose okwaa chibesa, tokori bokima bore buya ate ng'a mbogome enda yago, gose chinyeni nchiyo. Bono obogima maria nabo gwatebete ntokogenda koremereria ogachaka bono ng'aki egete ng'a ogancherana ng'a bono goika okore emiaka eywo na option teiyo. Nachandegete bosongo ase emetienyi ebere. Emetang'ani. Oyo ogatato bakatwaka etransfer gochia Nyamira. Nyamira nkaenda nkanyora Bosongo oye nare gokora anyway twachagete inche nogosaina ebirogo gose goaka esani pepa ebirogo, ekiagera nabwate. Nabwate okogoro oborema, na okoboko nkwarenge oborema. Abasongo bagantebia ng'a ntokonyara gokora gasi igaa gose chererani, lakini ki nenda Nyamira, Nyamira noo naumera omoofisa in charge, echera eyio tore abanene mono, naumera omoofisa in charge, ochaka konderania na omwana oye bono. Omogusii oria ase abeere bobasi inse aitwe, ntwamanyene nere namorisereti chiombe engaki gete ekero nare kori nare korikwa emechie. Aria ang'amboria amaswali akamotebia yaya bono nyowe aya ngwasomete, tiankwe tiankoira ekosi ere ime echela onyore ecertificate. Ochie goikonya kaa kokorwa echela Nyasaye agakoancha ng'a okore egesibo kiago. Ngakang'a na egasi enkong'u akong'ira, akang'ira egasi ya ogosona, nkanyora ecertificate. Akang'ira egasi ya oborandi, nkanyora ecertificate. Abwo echela ime? Echela. Abwo Kisii prison bado? Nyamira. Nyamira, oh kwarure Kisii bono Nyamira ore. Ehe. Naende ki natomwa ase tokoroka Mwea, naende agakwana na omoofisa in charge o Mwea. Is the same naende naende nkaenda nkanyora, nkaenda nkabekwa eposition narenge eria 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 eria. Bono nkachaka konara obogima bwa echela ng'ora ng'ora lakini nonye kinkobonara, freedom yarenge oo ng'a gose ntare inche bieka korwa igaa. Nsoke gochia para iga, yaya norendire korwa ime nomosikari. Freedom tobwati chera oratebe ng'a nobwate freedom omorari, niyo obwate isiko igaa bono ng'a ntagete koenda gose ndie omosii, gose bono ntagete konywa eturungi gose ritoke rimbeke riko. Aria okogania. Gose ng'aki? Yaya. Onyore gokoria gose ne rindasi, ebi nebinto bikorokwa marufuku. Rindasi rire marufuku? Erire marufuku. Omogati ore marufuku. Tokoria mogati aye bieka chera. Aitha gwachire kororwa 15 gwachire kororwa na omonto oseino, akoretere omogati na amabere, naende bwetere omonyagitari omo omosikari ore omonyagitari anywe cheki, omanye koria. Bono Eric, omonche omorigereria nigo togenete gosanga noyominto okorokwa Eric Ombaki korwa iga ase ekenyoro kia Boochi, ekenyoro kia Boochi Bokieng'i, Ase eward ya Bochitendere, ebunge ya Bomachoge Chache, aiga sitore ase enka y'omogaka Babu, togosanga nomongwana okorokwa ng'a Eric Ombaki. Bono Eric, ah, igo bono echela mari nabo ore omogati ebinto ebi iga tori gokuna. Ng'aki buna osoete mari ng'aki efamiri yago yakoirete? Ng'aki bono ng'aki bago acceptetie ang'ana? Ore omoibi gose ng'aki? Yaba abachochi mbamaete, abaibori mbamaete korwa ngocha bare ba ngocha bare ba bandora, anene mono omomura ominto omokogoti korokwa Peter nachete chintunda ang'e isato, na omogaka ominto nantarerete echela, na abasubati baminto bonsi mbantarerete echela. Abwo batato. Yeso morore. Bono Maria, gwasoire Maria obogima bwa bwachakire, ng'aki nkoigwa ng'a ekero gwasoire Maria abasacha ngochia bare banyuomana gose ng'aki ebi ebinto ebi nobigwete? Biabi mbiro. Ko naye biokokoirenda omonyene. Ogoaka esabu aye biokomanya ng'a ng'aki ng'aki bwibwatogete. Onye okoibwatogete torengeretie future yago ya mambia ochi koba mambia gose otware banto, aye nabo ogokora Sodom. Lakini ki okobwata efuture yago ng'a mambia ki Nyasaye akarambuere getende eke tinkoreti, Nyasaye akarambuere nsoke, inchi koba gento gete nonye na abana bane naibore gose nanyore, nimbatebie omogano ainaeteire. Eh, ng'aki aye nkwa experience kende igo mbanto mbatagete gokobetereria iga gose ng'aki ng'aki nkwenyorete ase esituation buna eywo. Iga agwo omorari na omokani narenge, naende ki naye korora ebinto ebi ngokorekana bire, nare kwenda mpaka obisi ase omokubwa bono, Gwachia gosoa? nachia gosoa nateba yaya nyagete, Ndoche ng'a babeire omosubati na omosacha. Omobisa oyo inche ache antebie ng'a bono aye tindi kogoteba ng'a naye gwantebia, ekiagera inse gogokwana, Bagoitire. bagoita. Goita ng'oora, ebibao mbire bigotoka enyomba goeta iga, gochia osiomeria omobisa ninche aye nabo agotara nonye botuko, ekiagera lights nchiri korima. Mono mono ebigokorwa ebinto ebi bigokorwa ase echoo na eperfume aye riria abanto baraire botuko chiria chisaa sita saa nane, mpaka bate ng'a yake ndoche omonto oria na ekemena akorete ki? Obatebia mambia mondore inwe aye nyagete naye nyagete ondore. Obaita naende obaake etransfer immediately. Oyo ogenda kando, oyo ogenda kando. Ekero ne tango bono morari tango tindi moyo, ng'a tokogamba naye iga. By the way obogima mari ng'aki bore? Nkoigwa mbori bobe mono nabo oko ogokora egesubo kiago emiaka yao nonye ne twenty iga, naende gwasoka ng'aki obogima bore mari? Nobokong'u bore. Eh? Obogima nobokong'u. Igo bono iga, Bw'ekeene igo bono nobokong'u. iga na inche nana go test mbono ntete ntest ng'aki nkio ng'a orang'a device bono abwo. Igo abwo tingokoa ng'a advice ng'a ogende echela. Yaya. Aye onye ogotete kogenda echela, ochandeke emiaka yago yonsi. Naende tosaba mono ogende echela. Ng'aki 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 ekoba. Echela ere kabere, nabo oraende okwere oo, gose bono ochie koimokia oborwaire, ase chingaki echi bono chiabeire bono iga, ochie koimokia oborwaire, bore obobe, otachie gokonya family yago rende. So okagenda gwaakire mwaka moja, mwaka pi, mwaka okabere, mwaka ya tatu, mwaka ya nne, gwakorire. Ndi gwakorete by the way egesibo? Nakore egesibo omotienyi o gatano. 2025. 2025 last year? Eeh. Igo nari gwakorete? Igo naende tari na ngekorete. Eh. Nake narigete egento gekogwa ng'a power of mercy. Aha. Okorikera epresident rirube. Komorikera omonto yaya nabereire egesibo. Amatuko ang'ana iga. Gose nabeire two thirds ase egesibo eke. Namanyire Amagoso aya tagochia konyora naende, anyorete Mobasokano ntari a- ntaibangeti. nta- ntaibangeti. Na bono iga omonto takong'aina, eke gechikonyora. Komotebia Mister President, inagosabire, ase ogwancha kwao, ondorere amaabera. Ning'egwe egesibo kianga ase amatuko aya ntigareti, gekorokwa ng'a probation, inchi konya gokora, narosie na obogima bwa echela. Naende nabo Ko- ko- Korarike ko- kobwata imani gose ko- komosorora, nabo aba nabo agokorelease. Nabakorika ase ng'a yaya omonto oyio kansabire ribu, kansabire amaabera iga, igo bwiraneneire bono bwirane ng'a omanye ng'a ase agwerete ng'ai, bono tari gochia kogwoka naende. Eche naende naende tochia kogwa naende. Togwa naende oirane emari. Togwa naende bwirane before, nonya one year eywo etaraera. Bono mari kore eseri, abanto ng'aki ngocha barenge bago visit abana abana bamino. Eh, abana baminto ngocha barenge, asubati baminto mbachete, omogaka ominto nachete, Rimo gose? omogaka ominto achete rimo, Ase ekiagera emiaka eywo natambe, ase emiaka eywo etato? na ekiagera natambe, eh, natambe arenge. Abwo Nyamira ore? Eh, By the way, lakini egesibo kiao ng'ai gwakorete Nyamira? Mwea. Mwea kwa bware gokwana? Mwea narikerete probe akani bagomas. Mm. Ke. Igo Kisii emiaka ere kwaberete oo? Kisii nakorete emiaka emetienyi ebere na enusu. Emetienyi ebere na enusu okagenda Nyamira. Nyamira ngakora emiaka ebere na enusu. Mwea ngakora omotienyi oyomo na enusu. Okay, okay. So ekaba ekaba igo rende ng'a okanyora ribaga nabo ogochi imaria Yokoririsiwa. eh, kero kende abasibu ngotumeka bare as ase abanto aba bono totebe buna abasigari eh, abakubwa aba amaiga ko barabwo ko ko benefit ba abasibu ngotumeka bare enchera ende ase okooni mariogo ya obotindi iga na binto binde. Mono. Eh? Ekiagera anene egento naroche abasikari mbare bako bare abarebi. Omorebi oyio akwenda kogora amaru korwa totebe ng'a amaru naye gose na ayagwane bibiti, kagocha koganeria omosibi oyo. Akomooneria elfu na mia tano. Elfu na mia tano. Igo mare mare maru aro abanto konywa bare. Abasibe nkonywa bare. Kiagera ngosaba chibesa korwa ng'a ng'a ndwarete. Gose chibesa nchitakeire nkorere chigokorerwa gento gete egere nsiborwe nko nkong'ainereria nkong'ainereria ng'a gento gete ngeche kerikwu. Gie chibesa chiang'ana iga. Omoiboria kagwanchete. Nabo akogotomera. Otome ng'a chibesa echio, naende omosikari oyio ogokwana, okomoini okomoaa amang'ana ago ago omosikari a okoa omosikari amang'ana, akong'ainereria gochia ase omoibori oo. Omosikari oyio. Ong'ainereria. Okwana naende enamba yaye nere egokora ki? Egotomerwa ebesa. Egotomerwa ebesa. Oyo tari bono omowerifea, omowerifea tokomong'aina anche, kera atomirwe ebesa eria, kwatebia omosikari onye ne chilifu inye, okomotebia genda ondetere amaru abesa gete, ondetere obokora, ondetere enyansore, esigara iga aria agachiti aka goka akamo iga gakwania emia. Lakini omosikari kanyegorete siringi isano, isiko gose ikomi, agorete esigara isato epaundi. Lakini ere gagocha gokwoneria mia tatu ebu bota botato. Botato. Akanyansoreka ng'a naiga, anyegorete siringi ishirini, enyansore eyio nyebuna na ebinto bia ng'a naiga, gose nini. Okwoneria, aka enyansore ya hamsini, okwoneria siringi mia sita. Ekiagera naye ayo ayakwa abasibwa bamino bagochi kobeka inang'usa ng'a nimo igo, emia orure. Ke, ebafu eyemo iga? Emia. Emi. Tiga oo naro. Gakoreta omogati oyo marufuku echela ama aria oche koria gose echabati botuko, omo officer in charge tamanya gose deputy officer in charge tamanya. Gose emecha gose esinia, omogati oria anyogora 65 isiko, ocha gokwaneria mia mbili. Mia mbili mara echela. Ekebanda nabo oragore aye, koigwete ogoteba mboro ekebanda nabo oragore emia, ekebanda kia omogati. Eh. By the way mari ngotwara more chibesa ng'ai mogo ng'aki? Chibesa nchigotomanu korunga. Eh. Eh. Mwaegwa. Eh, gwatomerwa. Nonye ne Nkareka chisimi. mwakarire enyama? Enyama ngatato. Ewiki. Ewiki. Lakini tari nyama okoria Ah, tari oratebe buya ng'a ne- rende onye mokoria gatato ewiki tata motwetangire intwe tore isiko aa. Tari nyama okoria oratebe otebe ng'a nenyama okoria. Yaya. Akanyama kang'ana iga. Eh. Akamo. Akamo, aka- agasinini okoria. Eh. Tari nyama. Mm. Eh, gose ekarangire egecha yabekwa riko yatogota amache aria. Mm. Aye riria obokima boria bogosabigwa, kwabekirwe enyama koboko. Koboko. Eh, agasini sana. Ah. Mm. Koboko aa koboko aa iga. Koboko eh. Ah. Mm. Okay. Toigwe buna esani ime. Mm, esani teiyo gochera. Ng'ai mogo ah, mm, sani teiyo chera, kwani ng'aki mogora mogosaba endagera? Omoruru. Omoruru ninki? Omokebe nore bare ase chiongo omoruru. Eh. Mm. Onye egekombe keria kia nguru nigo ogokimenta. Eh, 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 Naro eh. tokoroka omoruru. Ehe. Mm. Nobe Noro buna- okonye- noro okonywera amache, Ehe. noro okonywera erongori, Ehe. noro okorira obokima. Omokebe oria. Mm. Kera rituko ogotara noro. Eh. Kera omonto abwate oyoye gose. Nabo oratware oyogo, omosikari kagoku- kagokoibera ache konywa nere, naye koiberwa, nomosibe omong'ao. Igo omosikari nabo agokoibera omoruru oywo, achie kooneria omosibi bwa omong'ao. Achie kooneria omosikari, achie achie koonia isiko, ekiagera netakeire. Ke. Mwanche omorigereria, eyemo ase eyemo korwa iga ase ekenyoro kia Bochi, ewodi ya Bochi Tendere, ebunge ya Bomachoge Chache, Ase togendete gosanga noyominto Eric Ombaki Babu, oyio obete gakobekwa ase egesibo ase emiaka ene. Nigo agotoerera ng'a obogima amari nabo ninche konya mbwate erang'a ake nkoragenda onde ararora ng'aki experience by the way ng'aki oroche ndasoa amari ndanywe ndararora tinana kobwatwa by the way nonye ninche nabwate tu kara ake igaa riria corona ntabegete emask. Naende ting'iri riseri aro, nkairwa ofisi naende omokubwa nkaegwa bakegerwa ngaisaransa bagatomerwa elifu tatu naende bagantiga nkagenda. Ng'aki bono obogima amari bore gwateba, igo nabo okorataka omonto nabo ogotaka kora test orore ng'aki. Buna bono iga, omonto aragotebi ng'a naende naende bono naende rikiero, naende ime to torochi gochi, ng'aki oroche goteba korwa abwo? Mbuya nong'ita ango, egento ong'ira chera. Ke, pi igo okuga pi, eh, yaya tachera abanto bakogenda bacha naende baragerete bare strong bagosoka bare buya, eh. Chera, okoraga strong, lakini kuumiete. Bono nki okoumia okay, mogondo kwagachire riria? Megondo nero, nebibuko mbiro. By the way nkosi ki aye okorete ase eng'encho mani nkoigwa abanto nkogenda bare ororo omonto osoka buna emechanic, Omonto osoka buna engineer. Inche ntereri ng'e nkorete. Tereri ng'e nkorete? Igo nabo ogotacha echarani kabisa. Na Bible school. Bono gwachete ogasoa oborisi ime sana. Omorisi ore? Buna buna nachiete nkaegera. Igo. Igo oborisi bwachete bogakoira buya ake. Igo bono egasi yaye enyinge okwaengereti gochia ekanisa. Mbuya nonya ogosoma ebuku iga na abatari. Kero kende omwancho nare gaigotorigereretie ekero torange gochia gokora ase eng'encho ye ye chinsa advice ki oroche oraenane anene goetera ase rigoso riria riakobwatete aye? Omorari magoso nabo rigokonyora Rinde rionsi. rinde rionsi. Nabo oraende nyomba ara iga agwo, obwatwe otebe tobwati eke na eke. Igo ase riaye tori goitanga ng'a ndikonyora, gotiga okorigereria korwa atambe, koibachera atambe. Gocha embeo ngong'use egochia iga aria, nacha koenda eguse gochia ase ere. Gose bono momanye na omonto, Ochake kwengerera nere rioka, inse chinde nabwate hasira naye nobwate hasira, mariogi aya aetanire, kwanyorire kwamoakire naende koiranire araria iga aria, ochia konya gochandeka. Mbuya aye okirie okirie omonwe oo, gose totaeti gokwanera monto oyio aye moa moa amaiso, gendaaa ebinto biago. Nonya eamate naye gocha korora ng'a omonto oyo korwa aruete echela ekemanene, Ochenchire. tari esabu ere rogendo rore bobe mono. By the way, echela eye ng'aki oroche ngokonya ere gose egosari mono? Ngocha ere yakonya abanto? Omorari nagotebi ng'a mwanyabanto oyo na omokungu. Oyobwate obongo nemokonye. Naro etakonye pi, ekiagera ere kagosiborwa korwa echela, naende agocha okora egesanga, naende okora ki? Oirane ororo, ekiagera nanarete obogima bwa raia bwa echela. Naro otateti bogima bwa echela, otete abere bwa bwa ragi. Ng'aki oroche orakonye abanto aba babere, oyo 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 onarete obwa ragi, mokonye, keche tokonye oyo otari gokora ki? Oyo otateti koigwa. Otateti koigwa. Bono kero kende Eric nabo Ogototebia rende ase oboime ake Maria, kwamenyire ororo, gwakorire egesibo, gwachire gose ng'a nabo obwate nobwate experience, nobwate experience kidogo kia obogima ng'aki Maria by the nkoba more treated equal gose mbare babwate upendeleo batari go batugire buya? Abanto ba chikoni nabo toratebe batugire buya ekiagera kera endagera egocha nabo mbora bakorosia. Enge na omosubati bono gokoreta endagera, ase omosubati nere oratake akoite gose tagoita. Ee nabo akobanza akobekera aganto ime gakokore, gose agotiga Echela, Ehe. koratware ng'a nobonya gosoera abande igoro ya Sodom, Ehe. ebagosera omoruru oyio. Ehe. Batumeka omonto o chikoni, ogosera omoruru, aye kwareterwa endagera oria omanyete ng'a ase akobeka, aye nabo orache koegwa endagera late pi. Kwaegwa kwakwa, gose abasibu bande bakonyenya na obwembe na engoko, bakobutora egento eke iga babutora iga, babutora iga. Baigatire endoo nigo toko togotaa chindagera echi chiatigaire. Riria mambia esabu egocha saa kumi na mbili, nigo mwarenge 200 eward gose 300, etrust nigo egoteba ng'a afande tuko tulikuwa 300 saisi tuko 3 yaani 299, mmoja ako wapi? Mtafute hapo kwa ndoo. Kwando, Ee. nokonya omonto arutire. Noarutire ang'e entire abekire oo. Naende keria oroche, nakio otarochi. Ah, ng'a keria oroche, Nakio eki otarochi. nakio otarochi. Noitwe chindati korwa agwo. To- Toraitire. Gochia aria moino ogoteba toraagwe. Tore gokwana ng'a gose Ng'a gose naakwe, gose nakora ng'aki, ng'a nyarebe gose Omorari na- eh, narora kabwate esimi. Aha. Aye ogoita ayoo inwe mwara mwarare mwarambereretie gose koa moitu kwenda abasikari gose bare gose na elifu mbili, kwenda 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 oyo agocha na omote aterigete agoita mpaka okwane, aye tori gokwana kende gionsi. Tindochi, moirwe koti, mwakana, omo ofisa in charge omanya goteba ng'a niliona jela ilisinda fulani. Nigo bono iga amang'ana aya agakora ki? Aerire. Omonto oyo ochi kokorwera obosaidi ng'a narora ng'a Clifford aitire. Igo. Mwanche omorigereria nenkwana eyemo ase eyemo korwa iga ase ekenyoro kiabo chiewodi yabo chitendere ebunge ya Bomachoge echache ase enka y'omogaka Babu ase togosanga nomusa Eric oywe obete gakobera ase egesibo emiaka by the way gwasibetwe emiaka ene erenge gwakorete emionde etato Etato namatuko. Namatuko igo bono oyokane okaba Na tinkoyeba. gose bado ngetigarete nkerarera Eh, inche nakorete egesibo kare. okorete Eh. Igo bono nabo ogoteba ng'a naki aye binafsi bene ng'aki echere eye ego- egokonyete. Yantangete amang'ana amange igoro ye chisegi, narenge omwango bwa ase chisegi, gose riomana, nintangete. Nasomete ebinto ebinge ekero oketie orobimo rwao, nabo oramenye na efamiri. Gose koramenye na omonto omotindi, omotindi kakwoga aye okire okirete. Omotindi nabo akora ng'a omonto oyo namobuire, lakini tari akobua, ekwarengereria riaria, maya iga aria isiko arenge, gwakira ng'a keria otarochi. Bono example omonto bono iga erikia arache akobwate esati agoite chinguri chinge sana ng'aki ogokora? Nonya tokomotandika sana? Ase ki? Inche gose ngomotebia riria richiko ndiro, eh. Igo bono totebe ng'a abasibwa aba iga bakobera ase echela. Nigo bakoenda ororo anene kwegera ase okomanya richiko. Mbare bakomanya richiko na nagotebia natiga gogotebia ritang'ani, naro otamanyeti richiko nkere ki, ngento ki. Orachake, arwe echela rero, naende mambia omoigwe noo are estation gete. Alright, mbuya mono sana Ah, omwanchi omorigereria mbuya mono ase ogosanga amo naintwe. Kero kende totarakora ah, Eric, nobwate eng'ana ende y'omoerio anene okorigereria ekamera eria oto otobosemia naboigo in general esummary freedom ere isika na freedom ere maria nchire eng'aine naende ninki torigetie tokore kero kende eh, ase ekero rimocho riakonyorire na eng'ana yende. Abanto aba basibire echela amari bonsi mbakorete amagoso. Naende bono omorari natebie abanto bare isiko batarabwatwa, bakore egasi ne chinguru chiabo, baitange ching'endo chiabo chire chimbe, egere bakinie abana babo. Gose oyo otabwati omwana, are obogima bwaye mambia ng'aki bogokora ki? Bogochi koba. Ekiagera freedom ere isiko igaa, tibwekaini eyere echela ime. Eye echela ime ere embe mono, freedom teiyo. Togotebi kore gose na eward gose na embura yare gotwa obokima mwasabiwu, omonto nabo akobeka enda yamosarekeire. Nkoragera mwarenge, togocha komokania ng'a tiga kwenda echo abwo ntararagera. Ere nabo akora mokoragera, rimusu riria rionsi niara rigochi enda yaino. Nabo tonyoreti roche oborwaire. Sure sure. Lakini isiko igaa, nobwate freedom yago, yogokania omonto yaya nonye na omosie otiga gotwa. Gose tiga kogenda eruti eywo. Ekero gwatebia omonto ka oyogwancha koigwa, nabo akoigwa, na oyokwanga koigwa, nabo akoenda oumere amatemo ekamuna aywo amonyore. Nonya inche ekero nagatebiwu, tinegena, lakini nachete nkamanya ng'a bono kera omonto na omoibori kagokania, egento koraa take time kogekora ki. Korakerengererie, ng'aki angani. Ekiagera. Nki kiagera gose ongani. Kiarengererie. Naende kwamochiera buna kwamoboria bono egento keria gwantebeti naki bono kere. Ogoteba yaya nabo oranyore inse chinde bagagokania obororo. Lakini obongo boturie naende Kera obongo bo- kera obongo bwakendire bwaye omochiere ng'ora omobori, agoteba yaya orogendo rwao narorire rochengetie esitari gete iga na iga. Ngwanche ore obe iga na iga, koranche komoigwera, tokonyora amabe aywo akonyore, ochie kogamberwa na ebimwana ebisinini, okonyora echela abaibi noo bare, abaiti noo bare, mpaka abarogi noo bare, mpaka ekiagera illuminati echi noo chire. Oroche iga kwa kwasoire ecompany eywo ya abanto abwo bane, oche iga gokwaka ebiori roche, Nebikong'u. na ebikong'u bigokobera. Lakini korabe na naigwerete richiko ria omoibori, gose ria oyominto ogote tari lasima omoibori ogo agotebi, omonto isiko nabo agokora omonene nabo agotebia ng'a yaya iga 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 iga, totakoba orogendo oro togende iga. Nabo orabuyanere aa. Alright. Mbuya mono sana. Mwanchwa omorigereria mbuya mono sana ase okoba amo naintwe korwa twagachagete omoroberio oyo iga goika ebiro ebi iga magega aye egesibo korwa ase ekenyoro kia Bochi eward ya Bochi Tendere ebunge ya Bomachoge Chache abwo twabere togosanga nomo omosae Eric eh, Ombaki Babu by the way buna gwachete gwateba last year gwachete konyora bono konyore esingle boy rende oka ng'aki ngwachete okareta abanto? Nareta abanto. Omwaka oyo obogima mwachakire obogima? Obogima tochagete. Twabaganeirie amaya rende bono ng'aki toroche torache tokore bono egento torakore nkeri ng'a naende toche oreterwe esimi bono omonto agoteba ng'a aya omonto onde oareire akore ambwatere esimi ekore ang'achire goisana abwo ndaraminyoka ndore gochia naende ekoirania ime. Alright, mbuya mono sana omwanchi omorigereretie tororane naende eiki yende ah, korwa ase ekenyoro ekeao nabe ogosanga nomonto onde omoao gose omosibwa omoao oyio obeire gakoetera ah, obogima magega y'egesibo tonyare komanya ng'a ninki eagenda enene gose egento keria ekenene pi aranyare gosanga amo nabaiga totaranya nabaiga totana kobwatwa kogenda ase egesibo, tomanye ng'a naki inki tobwenerete tokore, na obogima mari ng'aki bore. Baria bare emari mbatobwekaine. Ekero omonto achiire emaria, ngoonchoreria are, gose ekero achiire emaria nigo bikomokong'era abande ngochia bare basirire amari basire amagima abo. Nagwakeire mbuya mono ase okoba amo nainche ensemo yende oyoenekia chibicha na amariogi achire ase enchera y'oboikeranu nigo akorokwa Wilfred Matundura nere producer yane y'omoroberi oyo iga eriane nkorokwa Uncle Dipon korwa iga ase egetaseni kia getembe eke giachire nkuma omoroberio magega y'egesibo. Tomerane engaki yende Omonguru karanche, tosange ase oboime.